Bonjour, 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 bonjour. Kajikajy hely, miasa fo fa kajikajy hely fa. Mais asa mi-continue fo. Maromaro sujet-tsika nena. Tegna maromaro. Zay volaniko antegna agnatin'ny tragno, volaniko aminareo zegny, asa mandeha fo. Tegna mandeha fo asa. Déjà voalohany, sujet-tsika boka amin'ny premier ministre fo boka. Antsika Christian, izy mamono atsika ao boka. Izy mamono atsika, haiko regny raha volagnintsika jiaby. Haiko regny raha volagnintsika jiaby, andeha monomotro izy boka. Andeha monomotro. Andeha monomotro, fotiny faheno fa raha ataony fa tsisy raha manjary. Bonjour, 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 bonjour tout le monde. Raha ataony fa tsisy raha manjary. Anao navy Diego, anao koa tsy agnaboaka meranay. Araiky fa raha volaniko aminao. Aleva Lydia, anareo mipody tany misy anareo agny, Antananarivo agny. Izy koa tsy aboakanao meranay. Fotony anao tsy magnaja lalagna. Anao tsy magnaja lalagna. C'est pas parce qu'anao chef de gouvernement que anao magnano zay raha ty ataonao. Zay tsy esclavenao volaniko zay. Anao nagnano fausse promesse ao. Anao magnano fausse promesse, anao Sibe resaka pont. Resaka pont. Raha raiky fo volaniko aminao. Pour l'instant, Banque mondiale tsy agnampindrina vola Madagascar. Azonao zegny? Donc, anao koa tsy agnaboaka meranay volaniko zegny, a Diego ao, aleva Lydia anao, mipodiana tany misy anao agny. Zay tsy mila anao. Zay tsy mila anao volaniko zegny. Après, io mahatsara volaniko zegny anareo renseignement mandeha aminaka. Raha volaniko ty, misy témoignage, misy vidéo, ary tegna fa nalefako a Mediapart. Prison Nambilobe. Peut-être ça, je vais être ému un petit peu. Faut-il mila tsisy faux volaniko zegny. Anao koa tsy ému mahita vidéo zegny. Hitany masoko. Tsy haiko mineur agnatin'ny prison Nambilobe. Tsy araiky, tsy aroe, tsy telo, maro. Aroa fa niteraka koa. Misy zanaka ao 1 mois, sasany 1 an, mifody migaja miaraka amin'ny mamandreo. Migaja miaraka amin'ny mamandreo volaniko zegny. Ireo tsy haiko mineur bio amizay, miaraka migaja amin'olo maro maventy. Fa maro maventy, olo mpangalitra, olo mpamon'olo jiaby. O amizay viol volaniko aminareo zegny. Avy amizay midika aretigny. Misy lagalo ao, misy sida ao. Zegny tokony dianao anao Tambilobe premier ministre. Azova aminareo nagnano visite prison. Volaniko, za tsy pour olo mangalitra mpamon'olo tsy apetsaka agnatin'ny prison. Ça c'est normal zegny. Na mangalitra izy mpamon'olo izy, voilà, avéré, mais les problèmes tsika ao. Mi question olo za. Sasany tsisy raha nataondreo fa avoafody agnatin'ny prison. Avoafody agnatin'ny prison. Donc, maro raha voatsika malagasy volaniko aminareo zegny. Tegna maro raha asitsika volaniko aminareo zegny. Volaniko aminareo, misy lagalo ao, vao film raha zegny. L'hôpital Nambilobe volaniko aminareo zegny. C'est n'importe quoi, une boucherie. Une boucherie. Azova amizay, olo tokony ampandrosatsika, izy mamono atsika, io premier ministre izy io a Diego ao, magnasary mandeha mizaha jirama, agnasary andetry motro, amono motro. Ela jiaby igny tsy ataony. Fotiny maresaka pression avoanao premier ministre. Maresaka
volaniko aminao zay premier ministre, zay tsy mila PDS ty na Edmond kamaradiko volaniko zegny, karaha rahalako zegny, fa za tsy mila ty na Edmond. Adray tribunalnay, adray avocanay, aboara marigny. Tanao vidéo tsy alefako Sophie pour une simple raison, olo filma raha io mavozo, tsô gadregna izy, tsô tu vois, zegny fô, tu vois, za protéger olo ko en même temps. Zegny volaniko, misy raha volaniko des fois, mais je vous jure c'est la vérité, tegna vraiment la vérité. Izy koa rô tia Madagasikara, tia Diogo Sarez marigny, aboandreo raha marigny, midika am prison rô, filmendreo raha jiaby zegny. Oui mon frère, PM Rajoel Ravatomanga, ça c'est l'ennemi de Madagascar. Zio tondro diversion raha jiaby zegny volaniko aminareo, diversion raha jiaby. Isan'andra volaniko aminao, za tsary naregny tsisy naty ao a Madagasikara, tsy naty marary, tsy naty vonigna. Isan'andra anao mizaha Facebook volaniko aminareo zegny, anareo mizaha journal, fa zegny fo, journal, fa zegny fo. Non franchement, za nahita les vidéos ny prison volaniko aminareo zegny, narary be fonaka, tegna narary be. Araiky zay mampinono volaniko aminareo, tsy haiko même pas 1 mois et demi. Izy mampinono. Hitanao fa mbola mineur marigny rô, tsy haiko viavy aby io, mbola mineur marigny. Izy mampinono, io amizay araiky film avolagaly. Zay volaniko, za tsy volagna agnaranan'olo fôtiny za franchement za mirespecté, za mirespecté. Miananao avy a Diego, zay tsy mila anao Diego volaniko zay, nivonianao secretnay. Anao koa ray aman-dreninay marigna Diego, ino dianao tao tokony volagninao ambilanareo maire ny Diego Jean-Luc Javoljara magnano asanazy fa izy blanchi en pourvoir de cassation jusqu'à jeudi, fa nivaly raha io asitrikinareo fa izy rien à voir avec l'affaire de Borne-Fontaine. Tsisy idirany Jean-Luc Javoljara histoire am Borne-Fontaine. Niananareo magnasaradala vendredi fôtiny anao avy, zegny volaniko taminareo, tu vois, ireo putain, franchement zegny volaniko taminareo, natoa volaniko zegny i préfet igny nagnamia karamany mois de janvier tamin'ny vendredi, tsy maintsy ho avy soit premier ministre soit Andry Rajoelina volaniko. Zegny volaniko tamin'ny vidéo, or que za tsy mahay nareo, tsy haiko programmenareo, tsy haiko programmenareo, navy nalainareo volan'ny trésor public, nampiasainareo jusqu'à andrahaligny, nandeha nagnefa karama pour 1 mois au mois de janvier. Dika zegny février anao miasa borogno, mars anao miasa borogno. C'est ce qu'on appelle esclavage moderne. Manontany zay amreo baba bio plus de 75 ans, même avant karakory Madagascar. Zalahy sitsany zalahy volagnin'ireo baba bio, mbola nitanany la France izy ty fa zio zalahy fa sahiragny tamy la France zay tsy nijaly karaha ty volagnin'ireo. Vous rendez compte? Vous vous rendez compte? Tamy la France volagnin'ireo zay tsy nijaly karaha ty. Qu'est-ce qu'on appelle? On retourne en arrière volaniko aminareo zegny. Ça veut dire que atsika zio dans le temps de colonisation, mais en plus grave, atsika coloniser ny club 48 volaniko aminareo zegny. Coloniser ny club 48, fôtiny za tsy englobase, za tsy volagna merina non, parce que tanareo volaniko aminareo, même les merina bio les plus démunis, zava 4 millions amindreo agny, azonareo zegny mijaly karaha tsika.
olo jiaby volaniko zay po azovy mikolonize tsika et aujourd'hui mamiravatomanga mikolonize atsika jiaby. Za fa mivolagna taminareo olo dangereux nareo jiaby petsika amoron-dranomasiny jiaby même tanàna tsaratsara tiany igny izy tsy misafidy firy fois za mivolagna zegny amin'ny vidéo izy tsy nisafidy tanareo raha voa ity mbola voanareo izy amare volaniko izy io mandeha avy rouleau compresseur volaniko aminareo avy rouleau compresseur zava Coco Beach or que olo mandefa imagine restaurant io tsara madio jiaby miano intoxication alimentaire azovy tsara navoa intoxication alimentaire atsika jiaby normal soit la bouffe il a trop chauffé soit il a changé de la température soit anao habitué exemple zay mandeha en Afrique à 60 degrés anao zio mihina raha ni hodigny hely fo fa tsy telo kibonao ja arakarakan'olo alefa amizay koa mokotara zay volaniko aminareo ireo io verijery alefa andreo mokotara magnasana vo za igny koa narary non mais arrêtez vos cinémas Nianana magnasara mandeha alo andeha za Jirama et Diego Serez za électricien volaniko zay abokanareo diplôme nakazy ko tianao tu vois problème in Jirama io anareo agnabognabo mangalatra tsisy araiky anareo mi-utiliser électricité fa tsisy araiky ty agnefa électricité io tsisy araiky ty agnefa électricité le madiniky volaniko aminareo zay le madiniky exemple za misy restaurant tagny baka za nisy restaurant volaniko aminareo zegny ni calculer premier mois ni utiliser quoi diable congélateur ta même pas 500 000 francs ni feko même pas 500 000 francs io amizay nadosiko frigidaire ni vonivoniako raha tokony ampiasaiko igny 2 mois après nanonga presque 200 000 ariary facture anaka azonareo zay fotiny j'ai eu le malheur za tsy teo nampidiry ireo nidiky tagnatagny ireo manafo aby amizay nandeha za jusqu'à tagnatiny chambre jusqu'à tokony compteur fo zavandreo za nandeha tamy Jiramata jusqu'à jeune za tsy nagnefa volaniko marigny za tsy nagnefa za tsy agnefa raha tsy nampiasaiko pressionareo tsy jireko volaniko zay anao mandeha mikaragna olo baka ivelana tianao baka Romanipy tianao atsika oma tsisy ingénieur atsika oma tsisy ingénieur asa tokony amiagna gasy amiagna izany a firy mpianatra université mahay raha zay tsy amiagna asa izy tsy amiagna asa fotiny réservé amin'olo miragna anareo izy le madiniky tsy mahazo mihina izy ka zay miattaque état fédéral ataonareo mampiady igny mampisarasaraka igny miadipoko États-Unis miadipoko Angleterre miadipoko Canada anareo mampiady zay volaniko anao voalohany premier ministre mampiady zay a Diego Charez zao amezanao vola olo andeha isolelaka anao amezanao vola izy amizay hagny iry exemple iry Dide Morsidy igny zay volaniko olo mahita raha manjary nataony premier ministre manangan-tagnana mivolagna aminakaty raha nataony premier ministre anao koa navita pont franchement premier ministre je serai le premier volaniko zay mi féliciter anao pont mavavy io je serai le premier anao koa nagnaboaka monsieur le maire amy raha madio nataony je serai le premier à te féliciter fa niana azafady raha tadiaviko aminao elanao Diego
fotony maloto Diego, rango anao nagnapetraka PDS io. Vahoaka tsy safidy PDS, tsy nisafidy Tina Edmond. Vahoaka nisafidy Jean-Luc Zavolojara. Fotony vahoaka nahita raha tsara nataony. Zio ty volaniko aminareo, ni bloquen'olo jiaby. Tato nisy nangotany, nagnino projet tsy mandeha, ni bloquen'olo jiaby raha tokony nataony monsieur le maire io. Fotony ro tsisy confiance amin'olo hafa sy koa tsy monsieur le maire Jean-Luc Zavolojara. Zany en 1991 volaniko aminareo, ta Diego Charez. Za tsara nahita Diego karaha ty zio. Tsara hitako. Fa maromaro olo hitako nitondra Madagasikara. Fa ty gouvernement Andry Rajoelina TGV ty tegna mamono Madagasikara. Za tsy tokony volagna zay, sitrany koa Marc Ravalomanina volaniko aminareo. Sitrany koa Marc Ravalomanina. Fa Andry Rajoelina ty volaniko aminareo. Nomaly zany andeha nagnano course volaniko aminareo. Antegna ty boka, antegna tsy tia laza. Fa olo jiaby à la réunion fa mahay antegna. Or que za tsy olo miboaka, za agnatin'ny tragnonaka ty fovolagno. Za agnatin'ny tragnonaka za mandehandeha volagno marigny. Za tsy mila raha marigny volagno. Za mila atsika mihetrika eky. Za mila atsika mihetrika eky fa empaka. Marigny volagna Luc Hervé. Marigny volagna Luc Hervé. Ino ma raha voatsika ty? Azafady aminareo, ino? Za mangotana anareo. Ino raha voatsika ty? Niany premier ministre navy tagny, tokony hitsangina atsika vahoaka, ary hoasitsika agny izy. Tant que izy tsy magnaboaka monsieur le maire Jean-Luc Zavolojara io. Izy tokony atao ray aman-dreny, agnampatsika. Imagine, olo boaka Antananarivo volaniko aminareo zegny, mivolagna zay koa nahazo maire, karaha maire anareo Jean-Luc Zavolojara. Zay efa nandroso zay Antananarivo. Ndre sasany volagna tokony atao président de la République Jean-Luc Zavolojara volagnindreo. Za zala tsara nahita ratsy nataony Jean-Luc Zavolojara. Sérieusement, zay volaniko zany ala 91 ta Madagasikara. Za niala. Za nipody, firy fois za nipodipody hely. Mais Diego ty hitanareo vidéo agny, Diego madio. Diego, franchement, j'ai jamais vu ça. Maro tanàna an'Afrika nandianako. Fa araiky ty volaniko aminareo. Sérieusement, franchement, atsika mila mitrangina sérieusement. Io tsisy bahasika atsika andeha diadiavy ny premier ministre, andeha diavy Mamy Ravatomanga, andeha diavy Andry Rajoelina. Sérieusement, bahasika atsika. Aboanao monsieur le maire anay, igny tokony dianao tagny fa tsy andeha hagnano promesse d'ivrogne anao aminay agny. Magnasare volagna premier ministre anavo, on s'en fout de ta présence. Zay préfère Jean-Luc Zavolojara. Adralalagna. Natao izy nambelany tribunal iny Diego, mitandatsika, nambelany CENI izy mitandatsika, misy antony. Tsy ambaranareo fa ambila izy mitandatsika fa tsy kangalatra vaty fa io tsy azony. Mbola nahazony koa raha io. Mbola nahazony. Foka amizay baka nareo. Foka amizay baka. Io amizay, dossier fa nivaly, asitrikinao ao izy. Anao ndraiky à 6 heures du matin. Io amizay nao commencé mandiny, karakôry zany manafy ty, 6 heures du matin. Ya, anao 6 heures du matin, anao nagnano taratasy faux papier nataonao. De toute façon, tsy premier ministre magnapetraka PDS zay. C'est pas le premier ministre. Donc, anao ava Diego ao volaniko zegny, aleva Lydia, aleva amy tagnana anazy, aloha nareo mandiana tany misy anareo agny. Ambila zay, samby zay, agnamboatra Diego nay. Anao tsisy raha ilaignanao koa nao e. Firy taogna anao nitondra volaniko. Usine araiky namboarinao ta Diego Charez tao? Lalagna araiky na vitanao ta Diego Charez tao? Si, secret nivonianao. Secret nivonianao, fotony fa hainao fa Mamy Ravatomanga, zay volaniko, a Maurice concurrence. Bateau jiaby mandeha Maurice io. Izy tsy mandeha Diego eky,
tsisy asa amizay secret. Tsisy asa secret, azovy directeur ny secret. Tsy raha lanao. Izy koa fa tsy mandeha izy iny. Adosiko. Izy ndraika ambelanao fo. Misy antony boka zegny. Olo amizay arianareo jery. Ambaranareo fa olo jiaby very jery io. Ambaranareo fa olo jiaby andeha solelaka anareo. Menacenareo irikarana bio. Menacenao olo jiaby misy entreprise menacenao. Zay volaniko anareo opérateur économique. Ho avy la tournareo. Kaza mihetriky fo boka anareo. Ho avy la tournareo volaniko zegny. Mamravatomanga koa havy. Zay raha mampidiky vola volaniko aminareo zay. Tsy maintsy alainy mamravatomanga. Ndre tianareo ndre tsy tianareo. Raha koa fa mampidiky vola. Hitany. Alainy. Ambilobe ao. Usine cimenterie. Andeha ataony. Pourquoi? Comme ça, anareo tsy magnafitra boka en Chine eky. Izy moramora igny. Obligé nareo mangala aminazy ao. Ino amizay ataony? Ataony lafolafo hely. Ciment io. Jusque olo miasa mamravatomanga zegny eko. Jusque olo miasa aminazy ao eko. Karaha zegny ataony lavany io. Karaha zegny ataony lavany. Io volaniko poison numéro 1 à Madagascar mamravatomanga. Poison numéro 1. Raha zegny tokony hain'olo jiaby eko. Aéroport Ivato. Karaha koa volamena jiaby mandeha. Parce que il est là-dedans. Mais atsika, franchement, tsisy olo madigny vahoaka volaniko aminareo zegny. À condition vahoaka tia agnano. Nareo madigny marary e? Sérieusement, nareo madigny marary. Za zala tsy madigny e. Sérieusement, za tsy madigny. Za tsy madigny marary karaha io. Oui. De za mizaha zanako tsy mihinan-kanigny. Sitrany koa za tsy mihina volaniko io. Oui. Marary fonaka. Mahita zanako andeha l'école ge, tsy avoa kiraro. Exemple, fôtiny raha jiaby zegny avoa za volaniko. Tsy tiako même à mon pire ennemi. Tsy tiako avoa izy. Nareo madigny marary. Sérieusement. Anareo tsy gasy. Sérieusement, tsy gasy anareo. Parce que maramila volaniko aminareo zegny, maro gasy, c'est des hommes de valeur. Azonareo, ils se battent tout le temps. Toujours en premier. Exemple à la Légion, anareo mahita gasy toujours dans le bureau de trucs, tu vois, dans le poste bien clé. Exemple, zanaka Kotiti, zavareo officier. Azonareo zay, zaho tsy nianatra, j'étais dans transmission, informatique, raha jiaby, graphiste jiaby, za tagnaty tao. Zegny atao hoe gasy. Gasy olo tsy malemy. C'est quelqu'un de valeur, c'est des combattants. Agnatin'ny jerindreo, ils vont toujours faire mieux que tous les autres. Mais ti araiky ty, sérieux. Vous devrez vous avoir honte volaniko zegny. Sérieusement. Io volaniko zegny tsy possible. Anareo ke ho faty zegny vandy. Andro Rajoely koa namono olo e. Andro Rajoely namono olo. Nidirany tao namono olo izy. Ietsiky Tananarivo, anareo mbola eo fo koa. Ietsiky Tananarivo, anareo mbola eo fo, mbola tavela eo fo. Avy amizay ro mandehandeha anareo. Taf, alainay ty. Avy ro andeha angala zanakanareo, andeha angala vadinareo, mizafo anareo. Za tsy mahavita amizah, sérieusement, za tsy mahavita amizah. Marary fo ranka. Za tsy maintsy miady fa. Nefa volaniko aminareo, za tsy possible za iza. Tsy possible aminaka volaniko zay. Za olo guerrier. Za olo guerrier. Misy sasany vola, sasahe agny ro Joakim. Non. Za tsy magnasa anareo volaniko. Za tsy mahay magnasa. En plus anao koa magnasa, anao tsy crédible. Information mandeha aminaka. Za fa tsy mandeha amin'ny information eky.
Tio za mandeha information zio ty za mipetraka antragno presque combien d'appels par jour volaniko aminareo, combien d'appels par jour ty raha mandalo aminay Atoamasina ty, fipiny araiky karaha ty nafodindreo, zavanao l'hôpitaliny Ambulube, za mivolagna aminareo zegny franchement za koa donc magnaboaka vidéo resaka hôpitaliny prisonny Ambulube, témoignage volaniko aminareo zegny. Indraiky fa nalefako Mediapart izy. Aia Amnesty International, aia Amnesty International, aia ke zaza mena fa agnatin'ny prison, mineur miaraka amin'olo mpamon'olo, magnolagna sasany, zegny zavany intoxication alimentaire, zegny zavany président niany izy avao soi-disant intoxication alimentaire, izy mba tahoao amin'olo jiaby. Non, sérieusement, fotiny prison io volaniko aminareo zegny, même anareo tsy mihetriky, même anareo tsisy raha nataonareo, anareo ni fa prisonnier, anareo koa fa prisonnier. Azao mivolagna fa Madagascar ao fa tsy prison à ciel ouvert. Peu importe qui vous êtes, peu importe qui tu es, anareo fa prisonnier. Mbo voleza iky, sérieusement mbo voleza. Faites quelque chose de votre vie, au moins anareo mivolagna fa za igny au moins za niady nampandroso Madagascar. Fa tsy mivolagna za naty mboka tsisy raha nataoko tambony tany ty, fa tesa tsisy olo tsy ho faty volaniko, tsisy olo tsy ho faty. Dangereux, franchement tegna dangereux Diego. Madagascar tout entier tegna dangereux. Olo araiky fo andeha ankadalatsika ty, olo araiky fo, même anjiradio le volagninareo zay fa tsy d'accord izy miaraka Mamy Ravatomanga, tsy d'accord izy avec premier ministre fa magnano cinéma fo, magnano cinéma raha se passe diabo, tsisy raha tsy hetsika raha se passe diabo. Reo fa miady an-tragno, zavanao premier ministre fa miady miaraka amin'ny Jocelyne Maxime, miady miaraka amin'ny Lydia, azonareo zegny. Aika Lydia condamné par le PAC de Tamatave zay ou Majanga je crois, à 50 000 euros, izy libre comme l'air, izy mandeha zay tany andehanany. Fotiny pourquoi? Parce que relation nazy miaraka amin'ny premier ministre tout simplement. Relation nazy miaraka amin'ny premier ministre tout simplement. Lydia mavita zay raha ty ataony, izy micommande aby. Quand izy mivolagna il faut écarter Jean-Luc Javoljara, il faut l'écarter. Azov tsy mahay raha zegny, tsisy olo tsy mahay zegny. Fotiny nisy vola tamy la mairie, fotiny nampidiky vola maro monsieur le maire tamy la mairie to, fotiny magnano asa soa, asa manjary. Tamy ro ndraiky nitondra teo, vide les caisses de la mairie, la commune, tsisy vola. Jean-Luc Javoljara nidjiky to, oh là là, tous les mois izy vola nidjiky, vola nidépensegna, vola zegny, bonjour, ty vola natsika, ty vola nataony transparence, jusqu'à nalefandreo olo paky boka Antananarivo na Bianco, nandeha ny contrôle izy tagny, fa hitanareo fa misy olo ambadiky igny tia agnadoso izao baka. Tsy niany koa ny histoire io, tsy niany histoire ny monsieur le maire, tsy niany. Zegny amizay le sasany miasa amla mairie ao, iny raha ataondreo, maty ekatsika ty, tsy mavita magnano kolokolo ekatsika ty, tsy mavita magnano kolokolo, mila zavatsika dossier monsieur le maire. Contre amizay reo, azonareo zegny ni diviser amizay équipe amla mairie ao. Oh pour monsieur le maire, fotiny tia raha madio, oh contre monsieur le maire, fotiny stopper igny eky, il est soi-disant mandeha
comment mangantany misy frais magnano raha jiaby stopegna eky igny boka fa tsisy zay nohaniny mera volane zay tsagneky igny amizay nampidirigny raha zay io tsy niany volaniko zay io tsy niany mila écartegna monsieur le maire tsagneky Mamravatomanga andengala comment ça notre patrimoine tsagneky izy firy proposition nataondreo taminazy izy volagna non zany joaty volagny tsy possible za midika vahoaka anaka anao ndraiky NC Christian anao namidika vahoaka anao namidika Madagasikara anao namidika Diego Charez anao namidika Ambilobe mbola maro affaire ataonao amy la famille Ambilobe ao mbola hoavy zo tsy haiko amy président Fokotana mbola hoavy za raha miambigny dossier fo olo fo mandefa aminaka volaniko zay za miambigny dossier vonianao zay boka Diego Charez mipasa Ambilobe ambanja mandeha jusqu'à Sibe vonianao zay iny raha ilainao zay boka varitra iny raha ilainanao tsisy raha ilainanao tsy tian'olo Antananarivo agny anao raha olo tianao Mamravatomanga vangony te fantsofigna amy vola anao manginy anao l'argent n'achète pas tout monsieur le premier ministre l'argent n'achète pas tout raha jiaby tsy voavidiny vola tova zegny agnatin'ny lohanao raha jiaby zegny tsy voavidiny vola zanahary mizafo volaniko la preuve azovy nagnano arrestation Nini Dunia tsy izy io resaka cocaïne tsy izy io migadra agny azonareo zegny io volaniko anareo tsy amberany Nini Dunia anareo tsy ambelany donc raha raiky fo volaniko aminao premier ministre anao tsy tia zay Diego anao tsy tia zay miala moramora andesanao alenao tagnanany Lydia anao mipodiana tany misy anao agny zay ary zay tsy mila anao koa anao tsy tia zay koa tsy mila anao anao nandeha zapombavavy tokony nidika anao tagnatiny prison zay volaniko nizavanao l'état de prison agnato fotiny anareo mijuge olo volaniko zay exemple mijuge monsieur le maire io or que raha fa faux mibidrika ao fo zay misy vola mipidrika olo agnatin'ny prison zegny Ambilobe ao volaniko aminareo misy gangrène ao lagala ao sida ao mpagnolagna ao mineur volaniko aminareo miteraka zanakandreo même 2 mois 3 mois mifody miaraka amindreo aveniran'ny zanakanareo zay azova agneky raha karaha zegny par malheur zanakanareo zio mirendrarendra karaha olo jiaby tu vois à 15 ans izy mirendrarendra tu vois izy tia exemple olo zio tiagnolagna izy volagny na tsy haiko ty nangalatra raha taminaka tao dans prison izy or que tsisy raha nataony parce qu'il a juste écarté quelqu'un tiagnolagna izy fa agnatin'ny prison karaha zegny jugement Madagascar tsy jugement zay volaniko amby général bombe izy vola mila magnaja lalagna anareo voalohany tsy magnaja lalagna anareo mandika lalagna anareo ndraiky tsy magnaja izy zay volaniko premier ministre aboa mairane anao miala tout de suite à Diego ao io kisasy io tsy vitany any fo volaniko zegny possible anao tsy amy pouvoir fa anao tsy adignanay fa anao namitika Diego ne ataova zegny agnatin'ny lohanao non sérieux zay volaniko nagnano za atsika tsisy leader eto azovy izy koa Andry Rajoely miala atsika tsisy leader nagnamia za exemple maromaro leader atsika maro exemple Christian Fakano volaniko zay maire Jean-Luc Javoly maromaro olo tia tanindrazana ao maromaro tsy voavadika amy vola maromaro tsy voavadika amy vola zay volaniko franchement atsika mila mitsanga sérieusement baseky atsika mila mitsanga
sérieusement atsika lehilahy raha ty koa lavo volaniko zegny tokony mampitrangina izy zegny matao hoe lehilahy tsy mizafo izy koa mbigna atsika izazanaka atsika iny eky raha miazako hoanigny zanako ty niany aloha andeha mazo niany hoanigny niany amare maraha zanako ty tsisy vola eky za andesiko izy ty andeha docteur fotony agny même docteur volaniko zegny anao koa tsisy vola anao maty anao tsisy vola anao maty asa tsisy création d'entreprise tsisy olo tia hagnano création d'entreprise andeha gajegna segreny valeur atsika atao tsy adala vazana agnapetsaka zo tao volaniko zay tsy adala atsika tokony manjoso volako aminareo zegny mais non atsika teky dernier vraiment ino raha namezany fanjakana ty atsika boka varitra ino raha namboarindreo depuis que premier ministre io tio ino raha vita amin'ny premier ministre ambaranareo zaza fady ino raha vita tsisy raha vita volaniko zegny atsika misy port volaniko aminareo zegny normal atsika mividy ciment lafo puisque Tananarivo normal aminareo zegny possible za soit za vendraka volaniko zay fa normal aminareo fa siramamy moramora izy Tananarivo ka amitsika oui non de toute façon je peux plus reculer za tsy mipody afara za olo karaha io boka raha koa marigny aminaka marigny fo ary za miady fo tant que j'ai encore l'espoir volaniko aminareo zegny parce que za nahita volaniko tanàna ty tsy anjoseko maty tanàna ty exemple volaniko aminareo Rwanda 94 za tagny volaniko tanàna ty tsy anjoseky maty non zava Rwanda zio zay mivolagna aminaka fa sarotry magnapetsaka état fédéral sarotry fotiny nagnano ro olobetsika ty tsy nahazoko dikan'zegny koa tsika tsy azo bon non regarde Thomas Sankara niany ty capitaine Traoré mi remplace izy tout simplement zavanareo Nelson Mandela 27 ans de prison nivadiky président izy rien n'est impossible volaniko aminareo et la foi ataova agnatin'ny lohanareo fa nagnino izy navita ke za tsy mavita anao misy tagnana karaha izy anao tsy handicapé même handicapé mbola mavita nagnino anao tsy avita zay volaniko je préfère tanao za zio mare maty la plupart du monde mahay za Joakim Satlara azonareo zegny za mare maty presque la plupart du monde mahay za anao ndraiky maty ino raha izanao qu'est-ce que tu es venu faire sur la terre ino dianao teto ambony tany teto de toute façon zay ny volaniko même zanako izy io fa lycée militaire 15 ans volaniko anao ndeha maramila volagny volaniko agny dangereux mamon'olo agny papa volagny taminaka mais pourquoi je suis venu au monde alors de toute façon tôt ou tard je vais mourir volagny ok volaniko mandehana anao 15 ans même anao marary andeha mission zanakanao dada marary fa c'est son choix mais ça c'est quelque chose de fierté naka za mety zanako volagna zay je suis fier mahita zanako mivolagna raha karaha zegny c'est vrai seule solution volaniko aminareo zegny état fédéral ro miadan-tragno ro za fa maregny volaniko aminareo zegny Lydia ndraiky premier ministre andeha contre Jocelyne adignanjeo fa Jocelyne ni défendrareo jiaby jusqu'à Andradjuil raha zegny marigny za tsy pour Jocelyne volaniko aminareo raha koa marigny fo aminaka misy raha tsara nataony Jocelyne misy raha ratsy nataony Jocelyne za tsy irika Jocelyne ary tsisy olo magnirika za fa atsika samba Diego fo fampiady atsika ao fa ty volaniko aminareo misy raha nangatako to amy Jocelyne nahazoko tsy vola tsy tany
midefendre olo fo tamin'ny hôpital Manarapenitra tao. Izy tamin'ny gymnase, za nandeha tagny, telefoneko izy tsy namaly direct za nidika tagny. Volaniko Justine karakory ma. Avy boke. Tsy nagnefa chambre tseky viavy io. Pendant je crois jusqu'à izy naty. Donc misy raha tsara toany. Ary resaka prison zegny N Jocelyne koa. N Jocelyne resaka problème ny prison, que ce soit Nosy-be, Ambilobe, tany jiaby au moins izy indi nandeha ni visite prison. Ni visite prison. Izy nivolagna taminaka ampia za mila matelas fa misy mineur volagniny, misy mineur niteraka mandy antany. Donc zegny tanao raha koa marigny aminaka, marigny fo. Raha koa tsy marigny aminaka, tsy marigny aminaka. Niany ty même PM io volaniko talohany zegny zay nikoragna mandefa mail, mbola misy aminaka mail nazy volaniko zegny fa izy tsy alefako karaha io. Za bôka volaniko aminareo zegny, c'est pas mon truc ça, c'est pas mon truc mipiéger olo, non. Za nagnanognano zay magnambomboatra lalagna magnano zay roe fampikoragna karaha ty. Hitako izy karaha tranquille, zay za tsy nivolagna taminazy, voilà. Zay amin'ny échange, après basa amizay, tu vois, hitako commencé mivadiky izy, commencé nagnano changement izy, nambela koa volaniko ty tsy naka politique karaha ty volaniko, tsy naka politique karaha ty. Zava ino raha ataony monsieur le maire zay, bam, bam, nataony karaha igny. Donc voilà, zegny le vidéo tsika mietsefa sérieusement mietsefa. Tsisy raha azo boka ambony tany any latsaka io. Mila miady anao, mila mandeha mizaiza tany misy izy. Izy koa anao iambigny eo fo, ro tsy mijery anao tegna tsy jirendreo anao. Tegna tsy jirenao. Prison zegny, mavozo gadra anareo fa migadra. Taovagna ty lohanareo zay fa gadra raha voanareo io. Tegna gadra. Nde gadra en France aty mbola tsaratsara nareo la vie nareo agny zio. Mbola tsaratsara volaniko zegny. Exemple, misy camaradeko izy migadra, volagny za tsy sitrany za prison volagny. Am prison volagny za tsy magnefa jiro, za tsy magnefa télé, za tsy magnefa, za mihina 3 fois par jour. Za nde iboaka, zegny amizay olo aty, sitrareo mandeha migadra. Donc la vie-ndreo, c'est mieux que toi. Anao fo maraindraigny, anao zio mivola aieky tany zahoako vary kapoaka raiky niany, zanako aby ty tsy mihina, aieky vola comment dire ça, ifake collage, jiaby zegny mandeha. Non seulement karaha maratsy, asa mbola tsisy koa. Karaha mafaratsy, asa mbola tsisy koa. Boaka université, hitanao reo magnano chauffeur ny bajaj igny, magnano serveuse amin'ny boîte de nuit, magnano tu vois, zegny asa Madagasikara. Voilà, saigninareo mbola tsy mihetsika amizegny koa. Mbola mivolagna fa tsara Madagasikara, pare Madagasikara. Areka hoe zay nagnano vidéo, anao voleza mivolagna PM, volaniko fo PM nao, nde tianao nde tsy tianao. Izy koa magnano raha tsy manjary volaniko fo. Amare izy navita poma vavy io, mitrangana izy, félicitations monsieur le premier ministre. Amare izy nabokany monsieur le maire Jean-Luc Diavolja, merci premier ministre. Karaha zegny ataoko izy, karaha zegny ataoko. Fa tant que ro mankadala zao, tant que ro mankadala vahoaka malagasy, tsy possible aminaka iféliciter ro, jamais de la vie. Olo magnano raha manjary, za mifélicite izy. Olo koa magnano bonjour tout le monde, olo koa magnano raha tsy manjary, za tsy possible, za tsy miaraka aminazy. Zay volagno, za ty teo nikoragna amy TGV aby io, jiaby iry Bezara Romialy, iry Jocelyne Maxime, nikoragna tamindreo za mitandregny mizaha raha ataondreo, façon fiasandreo, jiaby io haiko. Jiaby io haiko, fombandreo jiaby haiko, fa nietudieko raha jiaby. Que ce soit dans Maramila, que ce soit gendarme, jiaby io haiko. Oui, niany volaniko zegny, anao premier ministre avy io Diego,
resaka jirama, fa nivolaniko taminao resaka jirama jiaby. Jirama mangalatra. Mangalatra izy, volaniko aminareo. Za ty électricien tamin'ny hôtel tary, en face ny score. Io compteur volaniko aminareo zegny, i fily tsy mandeha amin'ny compteur direct agnatin'ny raha ao. Azonareo zegny? Donc za kazakadalenareo. Niananao avy fôtiny za depuis za mivolagna resaka jirama, anao ava ino solution nao? Qu'est-ce que ino solution nao zio? Andeha électricité amare. Boloniko tagnanaka azy ko tsisy délestage eky. Tao nisy usine raffinerie. Nagnino tsy amboarinareo zegny? Nagnino tsy ataonareo usine raffinerie? Problème jirama tsisy eky. Rano asakaramo. Nagnino devienao izy? Fôtiny tragnonao maventy premier ministre. Devienao rano. Rano tokony avy aminay aty. Aty volaniko aminao à la Réunion, mandeha 500 mètres za misy robinet. Partout, tsy magnefa. Nagnino a Madagascar? Misy raha jiaby zegny ke tsy mavita atsika. Ty volaniko à la Réunion, zay nivory tsy ela teo. Olo mivolagna aminaka, olo be à la Réunion eto. Mivolagna, zay tsy agnampy Diego tant que meranareo tsy mipody. Fôtiny nisy contrat izy. Zay tsy agnampy Diego tant que meranareo. Zay tsy matoko lafa izy ko tsy meran'ny Diego iny. Misy kamaradiko zay agny. Andefa matériel médical. A Diego. Ny kahiandreo boka Antananarivo izy. Kahiandreo boka Antananarivo. Nagnino le tsy andefanao aty Antananarivo ty le scanner? Zomba Antananarivo fo mila mbola volagny kamaradiko mbola fo za gnano izy. Mbola zagny efa raha jiaby. Ty tsy maintsy mandeha Diego. Karaha zegny raha ataondreo. Fombandreo karaha zegny. Tsy Antananarivo jiaby volaniko, fa nivolaniko teto. Tsy Antananarivo jiaby. Tsy merina jiaby. Io le club 48 miaraka amin'ny le poison de Mamravatmanga. C'est un poison ce mec. Mamravatmanga c'est un poison. Izy koa mbola io a Madagascar ao fo Mamravatmanga io. Madagascar tsy androso volaniko aminareo zegny. Fôtiny afodiny vola mason'olo jiaby ao premier ministre premier. Izy boka fa premier zegny. Izy voalohany. Fôtiny même Andry Rajoelina fa tsy magneky. Andry Rajoelina fa tsy magneky. Fa empaka Andry Rajoelina. Mele ro Toamasina. Azo vivolagna azy? Olan-kilandreo ao fo. Nihetsiky cordon de sécurité jiaby. Premier ministre ndraiky Andry Rajoelina. Ni mele. Tu vois? Même Andry Rajoelina fa empaka. Mais il n'a pas le choix. A voter vozony koa boka Andry Rajoelina. Anao aby volaniko mangala volan'olo. Obligé anao tsy maintsy agnefa izy. Obligé anao tsy maintsy agnefa izy. Volan'olo nangalarinao ke. Nalainao ke. Ambaranao, zegny proposition ndreo aminaka. Amezanay vola anareo. Mettez là où je pense za fa nivolagna tamindreo. Za tsy voavidinareo volaniko. Même amezanareo 1 milliard zany ihany. Amare za tsy raha ambelanareo eky. Donc za préfère tsisy. Mbola za eto, magnegna anareo eto za. Zay volaniko, vidéo naka jiaby. Fa losa Mediapart tagny volaniko. Miambigny fo anareo ro magnano investigation, miambika aminy. Bonjour mon frère. Bonjour. Kaza mivolagna zegny pro Steph. Kaza mivolagna fa tsisy raha tsy miova zegny. Raha jiaby mety miova. Zegny volaniko teto exemple anaka, Thomas Sankara niady, firy taogna après, nidriky capitaine Traoré. Nelson Mandela, emprisonné pendant 27 ans. Io arakaraka toetragnintsika fo. Jerintsika fo. Arakaraka toetragnintsika, jerintsika fo. Ireo nagnaboaka exemple atsika. Olobentsika bio. Amezako anao exemple, en tant qu'électricien, firy fois, olo nagnamboatra ampoly, na vita ampolinazy. Izy tsy kivy, 10 millième fois. Io ampoly io nandeha. Zay ny problème tsika gasy.
atsika défaitiste ary hitan'ny fanjakana amizay raha io igny point clé ndreo allo intimidentsika izy ataontsika karaha ty reo vahoaka azonareo zegny. Donc arrêtez de dire io tsy mety eky sarotry magnano raha io, anareo ni essaye antreniky tant que vous essayez pas tsy anareo ino akarakôry izy sarotry. Maro mivolagna état fédéral c'est la clé de la réussite de Madagascar. Zay olo fa matry amizegny ça veut dire qu'il a rien compris dans la vie. État fédéral tsy atiavany club 48 zay volako tsy ampidiriko olo baka Antananarivo jiaby. Club 48 dôma amy Ravatomanga androboka affaire anazy zegny fo problème tsy tiavandreo agnapetraka état fédéral. Tsy adala olo betsika volako aminareo iry Mondrajone iry Kotite iry Kobese jiaby niady zo anareo zay mivolagna fa reo anaty bon tsisy olo iady eky io miexiste fo io miataka io normalement de toute façon raha zay fa agnatin'ny constitution ka za mivolagna anareo fa sarotry magnova zo non agnatin'ny constitution état fédéral. Le constitution hitanareo zio c'est une constitution de consensus volako aminareo zay. Normalement agnatin'ny tetezamita tsy mety changena constitution. Les dernières constitutions araiky vitandratsirika iny état fédéral ao afitrena Andradjoely izy niaraka Sarkozy ta Paris reo volaniko nivory zegny zio comment dire ça, même la France fa tsy miaraka loatra aminazy, même la France tsy miaraka loatra aminazy. Vlainy condition amezana nationalité française anao antanenareo Emmanuel Valls navy ta la Réunion izy zay volaniko raha volaniko aminareo tsisy invention raha marigny navy ta la Réunion izy azao misigné nationalité française ni Andradjoely Manuel Valls Sarkozy tamin'izay président fotiny ro mila agnadoso Marc Ravalomanana tia hiaraka amin'ny États-Unis tamin'izay normalement vlagnina Andradjoely oui apetrako état fédéral amezanay anao il est parse vlagnindreo ino raha vlagny napetrako état fédéral bon olo karaha mitaregny tsy zay si marigny ty zao gouverneur an Diego ty gouverneur ro nareny gouverneur mi-existe marigny basa état fédéral or que izy katramoeny olo jiaby ny katramoeny vahoaka ny katramoeny international ny katramoeny olo jiaby io ka fetsy jusqu'à jeudi c'est le seul mec dans le monde qui a une intoxication alimentaire. Zay ndraiky tsara navo intoxication alimentaire olo tsy minan-kanigny aby io olo migaka rano maloto aby io jirenao zay niana anao intoxication alimentaire anao jusqu'à tu passes à la télé anao mivolagna zay volagno intoxication alimentaire volagninao amy Jirama tokony nafodinao directeur ny Jirama volaniko zay tokony nafodinao tokony ni renvoyenao ministre de l'énergie. Problème de délestage simple zay volaniko aminy zay mbola tsy teo volaniko anao premier ministre anao avy anao zio a Diego volaniko soit boka anao maire Jean-Luc Diavolojara amy lalagna fa misy normalement izy blanchi sisy idirana affaire an'izay adosinao izy abokanao fa zay tsy mila Tina Edmond fa nivolaniko teto zay tsy mila Tina Edmond même izy avanay camaradinay zay tsy mila izy zay tsy nifidy Tina Edmond adjay lalagna afaka moaly zany volagna mety ho avy izy soit Andradjoely soit premier ministre aligny vendredi aligny trésor public volaniko aminao niasa jusqu'à maraindray andeha agnamia karama 1 mois de janvier amy piasa azonareo zegny. Donc problème ny Jirama io tsisy problème anao mangalatra fo Jirama tsy tokony tsisy problème anareo mangalatra et vous continuez à voler le peuple zay vola anao tsy mila zay koa tsy mila anao apetrao état fédéral karaha agnatin'ny constitution fa zay kazakadalenareo eky basy eky zay volaniko anao sy ambilobe ambilobe zegny sujet nakany any misy zaza
mineur 14 ans mitaire fanterka maromaro tsy araiky fo volaniko zegny misy vidéo je vous promets misy vidéo misy témoignage izy mampinono tseky 1 mois zegny farany madiniky tao sasany misy 1 an sasany misy 2 ans sasany misy 3 mois sasany mampinono de viol misy mpagnolagna les mineurs miaraka amin'ny volaniko aminareo zegny amin'ny olo mpamonolo marigny de viol volaniko aminareo zegny sida l'hôpital boka tsy volagniny foeky l'hôpital tsy volagniny foeky ambily be raha zegny zegny volaniko mbilavo za mipetraka eto alifasanareo fo message jiaby alifasanareo fo za midévoile izy eto zegny volaniko premier ministre aleva tagnana Lydia enlève tes 2 pieds, tu mets sur tes coups et tu rentres avec Lydia là où tu es. À Boinon, monsieur le maire Ané. Zing Fravlan. Simple. Alors, je m'en sers de Diego, en dénino, non. En déngan promesse d'ivrogne. Ça marche pas chez nous. Ou la maison voilà fou, mais ta food naro vava. Fazeti tchanga food vava. Tant que maire Ané, ça boucano. Ano yang nei sananda. La réunion volaniko zay nivory volagny la réunion zay tsy agny Diego tant que maire io tsy miboaka la réunion possible à Montpellier possible à Nîmes tany jiaby rô fa tsy matoky ambassade de France rô fa tsy matoky anareo zio depuis que maire io anareo naregny ambassade de France ta Diego tany non fôtiny rô tsy matoky ary za koa tsy matoky fitondragna TGV za tsy matoky fitondragna TGV premier ministre adjela lalagna mivolagna fa maire innocent ampodiana izy amin'ny place nazy zay tsy mila tina Edmond zay tsy mila namanay izy avagnanay izy rahalanay izy fa zay tsy mila izy mitondra la mairie zay ny fido Jean-Luc Diavolojara adjenao tribunalnay adjenao avocanay aboara marigny eko anao mitandregny eko anao mahita vidéo naka eko donc aboanao olobenay tout simplement io tsika mavita mikoragna izy koa raha zay nataonao za voalohany mifélicitanao premier ministre za voalohany vitanao pont za mifélicitanao raha koa manjary nataonao volaniko fo zegny resaka anaka teo resaka Jocelyne anareo zio magnegna Jocelyne or ke olonareo izy za tsy hirika Jocelyne tsisy olo magnirika za volaniko zegny information avy aminaka apetrako eto fôtiny agny olo jiaby afodifodinareo maso volaniko zegny afodifodinareo maso menacenareo intimidenareo za tsy avo intimidenareo jamais de la vie touche à un de mes cheveux zegny volaniko aminareo je retourne même jusqu'à votre tombe za tsisy olo avozoko izy koa za fa ta Madagasikara za fa Diego maro namagna maro havagna mivolagna non pitratrenika anao ataova fo raha karaha zegny zay mila la vérité boka anareo isanandra eto isanandra za magnegna anao premier ministre isanandra ary eko isanandra za mahazo dossier resaka aminao rano détournenao igny anao ambadiky affaire monsieur le maire anao mivolagna raha fa niboaka amivolagnanao ambilao antrenika comme ça zavanareo d'ici 6 mois alany monsieur le maire ne s'est pas présenté volagnindo izy tsy teo izy tsy agninareo izy io izy boka tsy agninareo izy io nareo boka malin d'ici 6 mois io amizay nivogna monsieur le maire vacation amizay volagninareo tu es trop malin mais tsy aty volaniko zegny olo baka Tananarivo ndraiky magnirika za volaniko aminao zegny ro mivolagna ataova vidéo ty fa marigny fa premier ministre ambadika affaire monsieur le maire miaraka Lydia volaniko aleva tagnana Lydia zay tsy mila anao tsy mila zay tsy mila anao tsy magnaja zay tsy agnajanao koa aleva tagnana Lydia alonao mipody tany misy anao agny zay tsy mila anao ray aman-dreninay koa tsy aboakanao zay tsy mila anao jamais anao avy io agnasara nde
je vais éteindre le feu. Tu peux plus éteindre le feu. Maintenant, le seul moyen, Vlankuzi, ah bon non, monsieur le maire, en plus d'un nom en place nal. Depuis le 27 janvier, équipe Nadjafa, Tiasa Famiambi. Un peu divno, ou l'eau, un peu divno, Zesamze. Voilà. Merci. Bon dimanche à tous. La patrie ou la mort. Voilà. Vive Madagascar. Kazam vulnga kiv lankuzi. Kazam vulnga fa sartro. Anaruko tini essayera. Tisra tisartro dans la vie. Tant que vous n'avez pas essayé, vous ne saurez jamais. Voilà.